Атәыла ахада Аслан Бжьаниа раԥхьа даҭааит Ибеҭ-Кыдыӷ ақыҭа, абҩа хада аӡы ихьыҵтаӡәӡәааз. Араҟа аӡиасқәа Ҭоубышьи Ҷашьи анеилала, ихыҵта абҩаду хада ҿнарбгеит. Атәыла ахада уи иаарласны аиҭашьақәыргыларазы изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит. Анаҩс Аслан Бжьаниа имҩахан ақыҭақәа Кәтоли Џьгьарди рышҟа. Кәтол ақыҭаҿы акәзар, ашарԥазы ихыҵыз аӡиас Дӷамшь 15 ҭаацәа инарзынаԥшуа аԥхасҭа рнаҭеит, аӡы рыҩнқәа ирыҩналеит. Ауаа нас аҩнқәа ирыҵалаз ыҟоуп. Ара ақыҭаҿ аҭаацәара Абра Папаскираа ирыҵалеит, Коӷониаа ирыҵалеит, Какалиаа ирыҵалеит, абрахь Ҷкадуаа ирыҵалеит, абра 10-ҩык, 15-ҩык анӡа. Рыҩнқәа ҩналама? Рыҩнқәа зыҩналақәаз ыҟоуп. Хаҭа ҳнеины игәаҳҭеит, ԥхасҭа ҟанаҵеит, нас ауҭрақәагьы ԥхасҭа. Аи, нас аԥхасҭа ахьыҟалаз зехьынџьара иахәаԥштәуп, акт ҳасабла адокументқәа еиқәыршәатәуп. Нас ҳахаҵгылоит, рпроблемақәа дара рымацара иазынхаӡом, иахьынӡа ҳалшо ҳрыцхраауеит. Џьгьарда ақыҭаҿы акәзар, 40 ҵси дырзынаԥшуа аӡхыҵра аԥхасҭа рнаҭеит. Урҭ рахьтә бжьҭаацәарак аимадара ада иаанхеит, ақыҭа еибаздоз ацҳақәа аӡы иагеит, иҟоуп афымца лашарагьы ахьрымам аҭыԥқәа. Атәыла ахада адҵа ҟаиҵеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы аӡнырцә инхаз ауааԥсыра фатәыла-жәтәыла еиқәдыршәарц азы. Ақыҭауаа ргәы иҵхо азҵаарақәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит. Хәыҷык ацхыраара анысмоу, уаха сыҩныҟынӡа инеиуеит, 30-35 метра ишиашоу иҟоуп. Арахә рыҭра исыргылаз 10 метрак нхеит. Абри иааҵыҩрыз зегьы абри агәы иҭажьуп, наҟ инаханы уаха икҿаҵаны абрахь џьара акы аныҟамла, даара Иаауеит уажәы аҳәара атехника ҟасҵоит, аараны иҟоуп, сшәыкәыхшааит, мама. Уахынлагьы ҽынлагьы аус руеит, ацхыраара шәоуеит ишақәнаго ала. Ибзиоуп, сшәыкәыхшааит. Ари аԥсабара цәырҵроуп, уи аӡәгьы дацәыхьчаӡам. Ааха зауз аҭаацәарақәа зегьы ацхыраара раҳҭоит, иҳәеит атәыла ахада. Хымԥада, ариза аус иақәшәаз ацхыраара аҳәынҭқар иҟынтә ирауеит. Уи ҳара иаадыруа усуп, ҵыԥхгьы иҟан уи изы аҭагылазаашьа имариамызт, ҵыԥхцәагьы иҟан, акомиссиа аԥҵахоит, ҭаацәацыԥхьаӡа аԥырхага ахьрымоу ҳаԥхьаӡоит. Уи аамышьҭахь иаҳзеиԥшу усқәа рҿы амҩақәа рышьақәыргылара, афымца нагара, аиҿкаара, ацҳақәа даҽазнык ашьақәыргылара, урҭ зегьы иалагахьеит. Уажәы арҭ амшқәак, ҩымш-хымш иҵегьы аҭагылазаашьа уадаҩхар ауеит, избан акәзар, ақәоура иаҟәымҵыр ауеит, усоуп ишрыҳәо асиноптикцәа. Уажәы аамҭалатәи асхемала ҳазнеиуеит, нас иҟаҳҵо усқәа капитальны иҟаҳҵалоит. Ацҳақәа шьҭа иҟаҵатәуп, ҽакала ҳауаажәлар роуп, ишықәнаго ала ҳрыцхраауеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ақыҭа далсны игәеиҭеит, ааха зауз анхарҭатә ҭыԥқәа ибеит, урҭ раԥыхразы аԥхасҭа ашьақәыргыларазы изыхәҭоу аусбарҭақәа зегьы адҵа риҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Капкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.